Baida Ove Kimi Chingthur Asong pen patirpi ponsi, Baida Teron arong amekar Hemari Teron pen Karlitang Kasang Inglengpi asopo akleng Karlitang Dhorom Sing Teron aphan ingdeng kethom kachikimo ajaime kedeng pon. Karlitang Dhorom Sing Teron akai alamo pinpur dam pulote kechengsi matric asatlang lapen puthot BA asatlang ke-undun cheng abangphulo. Alangli Teron asangho sopirthe dotik apor ahut setame aning mesen lapen kethekser abangphu. Amethang arong rup kachelang ponji aphan kabor-i kaiketa do. Bonta alangli aning keso kacholonglok ajok bangso pirthe pen che-o tekang nanglo. Alangli kaireng tik jasemet football kapathu ahin aning kehangpik ajok kethurmi a-ove ariso ejang atum aphan apor chipi pen aning pirungsi pathu ahin japon linlo. Laso ajok Baida havar arat atum aning kachingsam kethe parpik ajok alangli sopirthe pen che-odet aphi setame kaiketa kachikimo asai dengpon. Bangso kachikimo pon apor ahut alangli akai alamo kecheng pen kejut chethan ponsi ning arong aje pen kelun kekan kachepate ason ason kepathu kachepate pedo pen chikimo ingsamjin pen chikimo pon. Kechengsi ajai mek to dapang chengelo mumar atum aphan pu khela dhula mate pathu amung, sport amung labang netum pangcheng ponlo. Lapen ke akethe sarmar sapimar atum aphan netum sport amung pangcheng ponlo. Lapen non abang ke ako nelitum toklang cherok tok amei pu labangso aphi lote netum pangcheng ponpo. Toklang cherok tok amei mane education awareness program labang nelitum pangcheng ponthupo. Labang det aphi lote nelitum ako puthot Lunkan Amalim pu netum pathek pon do, la Ove Kimi Chingthur Asong ahin pen, la Dhorom Sing Teron Memorial Dance Competition pu labangso program netum nungve ajo abang pangthek pon, pangcheng ponthuji. Nelitum sitame kachesik do dei, la ke Karachingbai bongsomar atum aphan, student atum aphan, la boys atum aphan atum aphan ke Karachingbai la pajut-etlo, laso adun ke la arloso atum aphan, la girls student atum aphan abang ke chair race si piponlo, chair kang karting pusi pu. Baida havar arat atum pherangke athengno along kachiningri pon ateng ke, jasemet non amat nelitum ahavar along thangnat ta kachingthur amo avepinlang. Lasi prapjin pen Baida havar along kachingthur avarsai nerap tha pusi KAAC CEM aphan chiningri pedopon. Sar pen chenglok, dak alanglitum kebi kethe kacharli atum an tame ladak ningkan kimi katalon pen tame pachingrum pen, alanglitum ningkan isek pen ning karong chapadonang pu labangso amei along neli aphan nangkepha tame neli choro ponlo. Lapen kadokave aphan tame ansose non kevangjilang an abang ke Baida arat along kesung along nelitum kacherapdunji aphan, karjapdunji aphansi nelitum nangkahumri lasonsi vang. Lalo. News report, KTV News.